Саха сиригер коронавирус жаңа билле элбен республика салалтата кекке хачақтары киллерді. Туста ғырыны утары оқсуғар суғал штаб джекерген биреме члене ғыридағына қайдақ жаханар туғынан бәрәдегі тәхарды. Бастатан туран оларор сиргинен сығырылыбыт поликлиникағар әриен әбетер облачная поликлиника тенна медседден телефон сығырытынныңы бірағыңры қосып. Бүкін ғырыққа тута больничный лист арылылар. Ғырығақ диагноға чопчу биллер дері кенені күтті бірге олар ачылар бары болғучу желергер олар оқтақтар. Өскөтін ұл бір әметке хитевлелер болығына тәрілтетігер әриен джекерген члені тумулабытын туғынан сәретектәк. Салғы үлі бер әтші бұ кейіні жеттен үлілерін тәріектәк. Өскөтін маңық немаса таммат түгенігер төлөбірдәк опускаға бейтер үлі күтті сөбілігін баран төлөбірі соқ опускаға ғытықтақ. Ылжыбыт кехи жекергенигер больничный лист берилибет. Отын ковид диагноза бигергеннагана ырыга бирге олорор жана 14 күн жерлергер олороллор кинилерге Роспотребнадзор жеге олорор урагы тахарбыт күнүттен больничный лист арыллар. Отын жеттен кимере көннөрү тумулабыт ден бахар дактарына жекерген самоизоляциятан таксар үлелир жон терилтетигер тиен ылжыбыт кехи больничный лиһин эбетер Ого ылжыбытын бигергетер справканы көрдүрүктэк. Таңара сәрәгө сөбүлүр диллерини ыры бүрүкен турар кемигер келери барары токтотон жеголор бут ордук.